Un bendecido día para ti, signo de Piscis. Aquí te tengo en la mira para darte el mensaje del día. Es un pequeño mensaje de pronóstico, de consejo. Sé que va a resonar para ti. Hay un 5% que no te va a resonar. Prepárate, porque si caes en ese 5%, el universo te tiene algo grande para ti, no importando si te resuena o no. Porque esta va a ser una semana de cosas nuevas, de sentimientos nuevos, de expectativas buenas para todos. Estás como en una serie de cofrecito de felicidad que estás a punto de explotarlo, estás a punto de abrirlo. La felicidad te llega cuando menos te imagines, porque es la semana de las emociones y de las sorpresitas. Soy Dona López Tarot, aquí en mi canal oficial de YouTube. Te invito para que te suscribas, actives la campanita y recibirás notificación de tu signo. Vamos a ver, te corresponde el número 8 y el 9. Te corresponde el color verde. También un Sagitario, Aries y Piscis. La letra H, B y N. La cartita del día. ¿Cuál es el mensaje del día? Veámoslo. ¿Cuál es la carta del día? Pero no es una carta, es una palabra mágica. ¿Cuál es la palabra mágica? Veamos. Siento que está aquí, por aquí ya. Esta es la carta mágica del día. ¿Qué te dice la carta mágica del día? Esperemos a ver que sea algo bueno. Toma fuerza y prepárate fuerte. Pon los pies sobre la tierra, porque esta semana es la semana decisiva. Se te abre el camino y se te cierran otros. Se cierran unos caminos y se te abren otros. Es una semana mágica, complicadísima, peligrosa, decisiones complicadas, pero al final hay una luz en tu camino para que al final la decisión que tomes es la correcta. Vas a poder tomar la decisión correcta, y cuando sepas la verdad de los hechos, vas a tener que pararte firme y tener fuerza y de voluntad para poder resolverlo y aceptarlo. Veamos por aquí. Hay personas hipócritas que te están tratando, proponiéndote cosas. Cuidado con caer en un engaño o en una traición. Cuidado con perder. A veces te presionan de tal manera que te sientes como asfixiado, como una propuesta asfixiante que no sabes qué hacer, porque sientes, tu intuición te dice como que no, como que todavía no, pero a veces la mente te condena y te dice sí. Entonces esa inestabilidad es peligrosa, porque podrías tomar decisiones equivocadas, propuestas equivocadas o simplemente alguna mala inversión. La llegada de una buena noticia anula la mala. Lo negativo que te pasó, te está pasando, la mala noticia que recibiste, se anula con una buena vibra esta semana. La llegada de un amor, la llegada de una noticia, la buena propuesta, es decir, no hay mal que por bien no venga. Eso negativo está siendo liberado por lo positivo. Veamos por acá. Esta es una semana mágica, ya te dije, para que te hagas un baño mágico. El baño mágico es tan sencillo como colocar un imancito dentro de una olla con agua caliente, le colocas unos clavos de olor, unas pepitas de pimienta, deja reposar el agua, te la colocas en tu cuerpo y no te secas. Eso se llama un baño mágico, para quitar de pronto cualquier mala frecuencia o cualquier mala vibra. Bueno, veamos por acá. 1, 2 y 3. Una tercera carta. Has pasado por muchas complicaciones emocionales, no has podido empatar un sueño, no has podido empatar una ilusión. Todas se te van. Ahora te has quedado en una posición de preparación, te estás preparando para salir adelante, para avanzar, estás haciendo muchas cosas bonitas, has ido dejando el amor en segundo plano, estás proyectándote muy bien. Has estado sintiendo una atracción, o sentiste una atracción a primera vista, o lo vas a sentir. Y aquí me marca que surge un sentimiento así de la noche a la mañana.
cuando menos te lo imaginas, porque a veces pierdes el tiempo en una relación larga, tormentosa, que al final cada uno por su lado. A veces hay una suerte por allí que surge un romance de la noche a la mañana tan inesperado y ahí termina siendo tu historia de amor. Eso es lo que te va a pasar. Una linda historia de amor. Aunque aparentemente estás peregrinando, se te dificulta mucho ser feliz, se te dificulta mucho encontrar el amor de tu vida, pero parece que ya lo estás encontrando de manera inesperada, de manera sorpresiva. Número 56 con la letra B. Aparece de la nada ese amor de tu vida, o cae como del cielo ese amor. Es sorprendente. Bueno, aquí tenemos, hay una tormenta emocional, pero no para ti. Una tormenta emocional para tu expareja. ¿Por qué? Porque la está pasando mal, no está siendo feliz, siente un poco de envidia de verte que superaste esto, lo está superando, o como que siente un poco de dudas, un poco de celos, de desconfianza y molestia porque es una persona que no reconoce los errores y echa toda la culpa a ti. Está esperando que rompas el hielo. Tu expareja está pasando por una tormenta, una vida tormentosa. A lo mejor está en una vida ahora que tomó una decisión donde no es feliz, le están haciendo la vida tormentosa y no puede soltarse de esa vida tormentosa. Bueno, tu ex ya no está feliz. ¿Cómo está? ¿Dónde está? O sea que esa vida tormentosa no es para ti. Es para tu pareja especial. Y aquí me dice la carta, el número 11. Ya ese leoncito que estaba tan empoderado, que no era ese amor complicado. Tu pareja especial ha sido víctima de intrigas, de negatividad, y por eso esta persona como que se apagó, como que se opacó los sentimientos. Bueno, han surgido dudas en esa persona sobre la relación, pero ya la superó. Ahora está confiando en ti, quiere entregarse con todo, como quien dice: haz lo que tú quieras conmigo. Ya se entrega, ya decide, ya define y dominas ese leoncito, que es lo que está saliendo aquí. Estás dominando ese corazón. Así que tu relación va a ser superada por nobleza, por reflexión y por decisión y por un perdoncito que puede estar pasando por allí. Veamos por este lado qué mal viene. Uno, 2 y 3. Bueno, me gusta esto. La llegada de un amor, la llegada de esa persona, la llamadita de ese amor. Todo lo relacionado con el amor estará bien proyectado esta semana. De hecho, hay una cita romántica, hay una cita programada y son dos corazones dedicados a reconciliar. Son dos corazones dedicados a liberarse, cada uno por su lado. Pero aquí no hay que perder la oportunidad de unirte para saber hacia dónde viene, porque hay una explosión de cariño, una explosión de amor, hay un sentimiento que no se acaba, que está allí, que está latente. Parecieran como esas llamitas gemelas que intentan estar pero no pueden. Parece que una energía los une, otra energía los aísla. Entonces se vuelve a veces como la relación tormentosa y llena de dudas. Pero mira, ahora la carta me dice que vas a poder empatar esa salidita llena de emoción y que poco a poco vuelves a recobrar la felicidad, vuelves a superar la relación. Así que esta va a ser una semana como mágica, muy revuelta, como con muchos movimientos de emociones, pero precisamente para mejorar las pasiones y los sentimientos con tu llama gemela. Tenemos una noticia buena, porque vas a tener triunfos frente a las personas que quieren hacerte daño. Por encima de estas personas negativas, envidiosas, que te quieren hacer daño, por encima de todo, vas ganando terreno. Estás ganando por todos los lados y se te están acercando personas mágicas esta semana. Y alguien muy irresistible aparece, aquí está, se acercará hacia ti. Esa persona irresistible, difícil, que va, esta persona te puso el ojito
y ya se acercó a ti, se está acercando, está proponiendo, está como abriendo camino hacia ti, con un poco de dudas, pero esta persona se acerca mágicamente o ya se acercó. Tiene planes de dominar tu corazón. Ese fue el mensajito para ti.